Hello family members, apni khan bi sab manu bhale thakibo hope kuri ase. Aji ami ekta important ami khan sab karne ekta share kuribole ahina ase. First video te apni khan ke moi la gari kinaka dhunga ulai thakise aru etu kinaka kurina bhal hoise, etu apni khan ke etu share kuribole karne ahise. First tu enaka ase, Longleng, Tuensang, Zunheboto aru Mon bi upper side khan. Ami khan pra etu dhunga ula tu ami khan bishi bhag Dimapur te jai thake, pump laga ase, injector laga ase koina ami khan bishi bhag ami khan tu Dimapur te jai thake etu servicing kuribole. To ami khan etu Dimapur te eman expenditure kurina najabo karne apni khan ke etu share kuribole karne aha ase. To diesel pump aro injector servicing center khuli kena ase. Mistri bi ekdam bhal ase. Aro kam bi bishi bhal. Tai ki bimar ase sab jane. Gari laga kile dhunga ulai etu tai sab jani kena ase. Gari chola khan aro Mokokchung te thaka khan pra bi bishi bhag para najani kena ase notun khula karne. Moi bi Mokokchung te eman sal thaki kena ajikali janise. Etu bona toh ekta mistri pra Mokokchung te bi ase de, pump aro injector servicing center te koa pra jaisile, hosa te bi bishi bhal thakise. Etu pra apni khan ke etu moi ekla pra jana toh apni khan ke share kuri di ase. Aro moi la age la video te kinaka dhunga ulai thakise, etu ekdam harai dise. Eman Dimapur te expenditure kurina jabole nalage. Pump bia ase na ki bia ase najani na andas te pump te hope kurina Dimapur te servicing kurina ja toh bishi expenditure ase. Pump ekta servicing kura toh 15,000 nohole 20,000 aro saman change kurise 30,000 bi pungchi jai. Diesel laga pump ekta servicing kura toh. Etu karne bishi expend nokuribi. Mokokchung te etu servicing center toh bisari kena ahi kena apni khan tate servicing kuri lobi. Etu dhunga ulai thakise koile apni la Sumo nohole pickup ki ki laga diesel laga ki gari ase, apni khan dhunga ulai thakise koile Mokokchung te servicing center khuli kena ase, pump injector laga servicing center khuli kena ase, to apni khan yate ahi kena bonai lobi. To tai laga kinaka dukan tu kote ase, etu moi jaga tu olop bahar aro tai para kam kura aro bitor te tai laga saman pump servicing kura laga machine dukan ekbar dikhai dibo. Etu bi apni khan sabi. Moi ketia Hokching jabo na etu? Apni khan pra bi jani kena thakibo kunba pra toh, hoile bi bishi bhag pra najani kena thakibo. Etu karne apni khan ke Dimapur te nohoi, Mokokchung te bi servicing center ase de koi kena apni khan ke etu video ani di ase. Aro kunba manu subscribe nakuri na sai thakise koile subscribe kuri dibi aro share kuri dibi. Kile koile hodai video te subscribe kuribi toh kobole ase de moi para. Kile apni khan la subscribe lagia para moi YouTube khulise na. Toh morom para subscribe kuri na rakhibi. Bhal bi ahibo, bia bi apni khan ke ene meaningless bi ahibo. Hoile bi morom kuri na skip nakuri na sai dibi. Aro ami laga video te apni khan ke advertise chutu khata khata ahibo. Etu bi nakati dibi morom para. Apni khan laga morom pyar tu etu hobo. Love tu etu hobo, etu karne apni khan tu skip nakuri dibi, sai dibi, nakati kena sai dibi koina apni khan ke etu request kuri ase. Aro next video te log kuribo, ki ahibo etu loi kena ahibo. Bye bye.